Россия үөрэнээччилэрин 11 сайыҥҥы спартакиадаларын иккис түһүмэҕэр остуол тенниһигэр Уһук Илин уокурук регионнара кэлэн биирдиилээн уонна команданан бастыыр иһин күрэхтэһиигэ ким ордук күүстээҕин, ордук бэлэмнээҕин быһаарыстылар. Күрэхтэһии ыам ыйын 15-17 күннэригэр Дохсун спорт комплекска буолан ааста. Россия финалыгар тиийэн кыттар суолталаах Дальнай Востокка остуол тенниһинэн утумнаахтык дьарыктанар 15-16 саастаах теннисчит оҕолор уонна регионнар хамаандалара кытыннылар. Үс күн устата ытыы эрийсиилээх киирсиилэр буолуталаатылар. Саха эрин хамаандатын кыргыттара үчүгэйдик оонньооннор Амурскай уобалас кэнниттэн иккис миэстэлэннилэр. Да, очень напряженный. Там нужна концентрация на мячик, скорость, ловкость. Нужно обязательно думать перед тем, как что-то подавать. Уолаттар да бэккэ оонньоотулар. Күүстээх быһыылардаах эриэхэмэй эрийиилэрдээх кырыһыбай оонньуулары көрдөрдүлэр уонна уолаттарбыт хамаанданан үһүс миэстэҕэ тигистилэр. Икки теннисчит уолбут бириистээх миэстэлэннилэр. Эн теннискэ ханнык истииллээх оонньооччугунуй? Дьиҥинэн атака оонньуохтаахыннаҕына мин защита барааҕым. Ол барыттардым Ачаҕолго. Кэлиҥ, ону көннөрүөхпүн наада. Аан ким аҕалбыт Оттон эһээм уонна абаҕам. Эһээм Капитон Тимофеевич, абаҕам Макаров Алексей Сергеевич. Теннискэ сыһыаннаах дьоннор да? Аха. Уопсай хамаанданан түмүккэ Амурскай уобалас бастаата, Саха эрин оҕолорун хамаандата иккис миэстэни ылла. Бу тренердэр таһаарыылаахтык уонна айымньылаахтык үлэлииллэрин көстүүтүнэн буолла. Быйыл бу оҕолор сайыҥҥы Всероссийскай спартакиадаҕа үчүгэйдик кытыннылар. Урукку спартакиадаларга холобура ааспыт буолуука хаамай үчүгэй результаппыт төрдүс миэстэтэ. Теннисчит оҕолорбут иннилэригэр сайдыы саҥа аһаҕахтара арыллаллар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.